abahinji ba Vanira okuruga mu district ya Rubirizi obuhati bagenda bagenda omiso no kwetumbuita abwensonga y'abasuma ababakabize aba nibagirangu abasuma bakozere cyango okongera okusisa omutindo gwa Vanira yabo kandi cyari twana no kugwa ebeyi. Office itu twetebekanise kugira ngo semero kubana twegesa abantu bayikirize bazamutindo murungi gwa government gwere koraki ogwere kwenda ntuisha no bwire twantu bara yameze nkasa tukusarura abashubuze ba exporters mbaturetera sente zo kutuyamba mu school fees z'abana. Ekizibu ekitwine nga katerera akatale nibashira kukashereza nibakasibya yo munonga abashuma nibatutahira munonga nibatwibira vanilla nicho kureba nano kuma vanilla nitwamo sente nyingi abakumini batware sente nyingi kitwaro bwire buringwa na nishaba Gavumenti na baba nibajezaho kugura vanilla yo mutindo bagume batwiriza katale kahihi yani mara mezi mwenda at least habe niho twaguriza konka nibachereza akatale nibachereza okuguza njo kutuma nabasoma nibatwiba muno. Chairman w'abahinji ba Vanira mu constituency ya Katerera nagirangu bonka abahinji kubakwata abasoma ba Vanira babateka umupolisi kandi tubakumara dakika batarugireyo bwenu ninjumerera munonga na se kujumerera abaguzi bona bari kwijo mu kugura Vanira bwire butakashye barekera izo bari yo kugura Vanira nirangire rwa Gavumenti Minister wa Agriculture cyane wa kurangirira izo bari yo kugura Vanira Uganda yone yigura umurundo gumwe tushoroma Vanira tugiguza obwire bwashyire eyine kube kuzire kurungi eriye yo mutindo gwa higuru Bueno abantu bona bakuruga kasese bakijo mu kugura Vanira ekirinto tuja kugumana tubakoraho kamateka okugare kwetagisa na nimbabura abahinji ngo tugumisirize ubwire abo kubwire ni babura bugufu munonga konga twina abana bitu ni batwiba munonga niba kutubona bonesa mbwendo nimbabura abahinji ngo buri omwe ino mwana aguma habura umwana we atakaguma nasisa Vanira z'abahinji batangire ikintu ngeke cyabaho kitakatsuba kutugaruka herindi nshuro mbwenu tugumisirize tore ngo twayika bwire tufuna akasende itobundi tukabona school fees z'abana bitu. Honorable Councillor abwa Katera Town Council nagirangu Gavumenti nibaza kuteka mamani kurebeka ngo hakiri bayamba abahinji aba kibase kubayamba okutungura omutindo gwa Vanira. Vanira je kureba n'ekishingwa kigumire munonga kiri in between kurugo myaka ojibire kurugo myaka 3 kuko myaka 5 and whereby netaga process mpango nono giteka mu sente nyingi so twantushaba ngo ihanga liyamba abahinji at least ba raising ahabei kandi at least bamanya abahinji abo akwa abahinji abo no bareno bahinga tibakagoborire mu cyango Government eri kubamanya so ntushaba ngo cyo kubire cyango munonga Government yamba abahinji okuba supporting icyo kubanza nka security icya kabiri market icya kasa time frame ya market nayo it is the part and parcel y'abahinji ba Vanira. Security tujine amahetu girere gari yakafuru gari yaho nigazerera konka abashuma bo kwiba Vanira babira bashuma hati Vanira ya Katerere kabanza kuba yahamutindo eri kwata akatarekezi yone konka atabanza kucyazira ngo kirinto abo kutina abashuma hati value ya Vanira itangire kubona imaho Vanira ekanegura emitwaro 25 buri kilo konko bahati negura emitwaro 5 ecyo kikarito abasoma abo kugena omiso no kuba Vanira itakizire umureba Rubirizi News Center utakayo kono jino misoro subscribinga unekwa no likinga turebeke ngo tuwatunga makuru marungi kandi izuka ngo tusaziremo kwereza kubantu tusaziremo kubantu kwereza umunsi onda zone.